Sa mga pangyenot na bareta, nagkapirang lokal na gobyerno nagpautob ning class suspension hulikan paguoran. 1.4 milyon pisong kantidad ning pigtutubudang shabu na recover sa Naga City. Tulong persona eridukan makasalpok ang piglulunadang bihikulo sa poste sa Pulangi. Duwang parasira na nawawara sa Camarines Sur, nahanap na. Asin book donation program piglunsar kan opisina ni Albay Governor Grex Lagman. Maray na hapon, Webes, Enero 5, taong 2022. Uninan mga baretang tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon, Catanduanes, sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. Nagkapirang lokal na gobyerno, nagpautob nin class suspension hulikan daing untok na naman na paguuran. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Huli sa padagos na namamatay ang paguuran urog na kasubagong aga, nagpautob na nin lakdang kontra kalamidad ang nagkapirang lokal na gobyerno sa reyon. Siring sa Camarines Sur na pigsuspindi na ang klase sa bilog na probinsya. Nagkapirang lokal na gobyerno man sa Albay, Camarines Norte, Catanduanes, asin Sorsogon ang nag-abiso naman nin class suspension amay kasubago. Sigun sa opisina kan Office of Civil Defense Bicol, delikado para sa mga estudyante na maglaog pa sa eskwela urog na itong mga may aagian na spillway, salog o kaya naman may mga naitala ng pagrasay ni daga, mas maray na daan pag-ibitar sa katibadan. May mga nireport naman po na mga localized suspension of classes, pero ngunyan po arog po kang Camarines Sur, nagpalawas po sindaning province-wide since January 5. So, until lifted po ining mga suspension na ini. Uminabot naman sa 40 pamilya o 128 individual ang ipig-ebakwar sa Camarines Sur hulikan paguuran. May mga insidente naman in pagbabaha sa 9 na lugar sa Albay, 8 sa Camarines Sur, asin 5 lugar man ang binaha sa Sorsogon. 7 mayor na tinampo naman sa Camarines Sur, asin Camarines Norte, ang dai maagihan. Rain-induced landslide dyan po sa Kasiguran, Sorsogon. Currently po, meron po tayong 7 local road sections na not passable due to the weather disturbance. Mientras tanto, sa datos kan opisina, siyam na ang binawian in buhay huli kan shoreline asin northeast monsoon kan nakaaging bulan. 3 ang gikan sa Camarines Sur, 0 sa Camarines Norte, 3 sa Catanduanes, 0 sa Naga, asin 0 sa Sorsogon. 4 digdi mga parasira. Huli sa padagos na namamatay ang maraot na panahon asin may nakabandera pang gale warning para mientras man mo ng kanselado ang search and rescue operation para sa iba pang naitalang nawawarang mga persona. Coastal communities and LGUs po natin all over Bicol ay naka-on alert naman po para if ever may information sila, pwede po nila ito maparating sa mga kasamahan natin mula sa Bantay Dagat, PNP, Philippine Coast Guard at sa local DRM office po. Apilar kan opisina sa publiko, ugalion pirmian pagantabay sa mga abiso kan nanunungdan nga ni makalikay sa diskwido. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda. ₱1.4 milyon pisong kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa nagpositibong operasyon kontra droga sa siyudad ni Naga. Target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Arestado ang 2 persona sa pigkasar na operasyon kontra droga sa Zone 5 Sitio Langon, Barangay Cararayan, Naga City, alas 8:24 kasubagong aga. Binisto ang suspect na si Gerson Nebria, 39 anyos, construction worker, konsideradong high-value individual asin kabale sa listahan kan top 10 recalibrated database na illegal drugs sa city level. Robert Luna, 29 anyos, merchandiser sa sarong mall sa nasabing syudad, asin parehong residente kan Zone 7 San Rafael, Barangay Cararayan. Total na 220 gramos din shabu ang na-recover sa operasyon na nagkakantidad lampas 1.4 milyones pesos. Sa ginibong pong bypass operation sa kantidad na 75,000 pesos worth na transaksyon sa rebay kanday mababa sa 25 grams na shabu, may kasapu ang bypass operation.
Iniman ang pinakainot na matrayumfong operasyon ngunya na taon kan nasabing hepatura. Well done sa itong mga operatiba, sa itong mga kapulisan, hindi talaga. Considering na katatapos pa lang kan celebration ng bagong taon, pero dahil sila nag-uuntok para magsusog kan mga involved sa illegal drugs. Sa presente, nasa kustodiyan na kan otoridad ang duwang sospek asin mahahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Tulong persona iridukan makabunggoan piglulunadang bihikulo sa poste sa Pulangi. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Kirimi asin haros dai na mapakinabangan pa ang rescue vehicle kang Barangay Agus Pulangi Albay matapos na makasalpok sa poste sa gilid tinampong saup kang Barangay Kinali sa nasabing banwaan alas 5 ning hapon kang Lunes, Disyembre 2. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, kan Pulangi Municipal Police Station, pasiring kuta sa ospital ang rescue vehicle na pigmamaneo mismo kang punong barangay, nga ni magdaraning sarong pasyente. Alagad man tang pigbabaybay kan driver ang lugar kang insidente, nagbalo subot ining mag-overtake sa sarong bus alagad nasa agidan ini, na nagresulta sa pagkakabangga kani sa poste. Pag-overtake niya, di po sila nagka-estimitan, sa madaling sabi. So, of course, mabilis po. So, siyempre, rescue po ito kasi may dala siyang pasyente. Nagsabitan sinda, kaya po nakabig ang driver sa tuo niya, kaya po nakasalpak duman sa poste. Sumina po ning minor injuries ang mga lunad kang rescue vehicle. Natulos man na pigrespondan kang otoridad asin pigdara sa ospital. So, pasyente po, na-aksidente sa sarong kawat. Medyo may mga gasgas, may fracture, supposed to be dadarahon duman. So nag-assist po sa iya, dito po ang nagsuffer kay diit na minor injury sa loob po kang rescue vehicle. Dugang pa ni Azotea, kumpleto man sa mga signages ang nasambit na tinampo. Posibleng nagkataon sa nasubot na mauran asin malas ang dalan. Talaga pong problema nasa driver na in case nag-uuran, mahidali, nagmamadali, nagbubukod po sa uran. So ang nagiging kausa po is aksidente. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mga nalugadan, mantang nagkaigwa naman ng pag-uulay ang ambuslados. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. NTC Bicol nangapudan sa publiko na aprobitsarana ang nagpapadagos na SIM card registration. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Labisarong simana na kan puunan ang SIM card registration. Alagad hastangunyan dai pa nakakapagparehistro si Alexis kan sa iyang SIM card. Kadakul pa da kaya siyang pigkakasibutan asin nagpepeprararman siya para sa maabot na licensure examination for teachers. Plano ni Alexis na sa masunod na sanang bulan siya maparehistro kan sa iyang SIM card. Sa akin, dakulang tabang man po siya for tawag nun, identification nga ng isang tao sa government. Si Rachel dai pa man na orasan magparehistro kan sa iyang SIM card. Plano niyang tauan inin oras sa masunod na semana. Wala kasi akong masyadong time. Busy pa ako kasi. Tapos kumbaga hindi lang kasi ako mag-load. Tapos mahina yung internet sa amin. Kaya kapag na ako, baka mga next week mag-online na lang ako. Tsaka within 6 months naman siya. Sigun sa National Telecommunications Commission Bicol, nasa 11.2 milyon pasana ang nakakapagparehistro sa bilog na nasyon. Hibaba pang maray sa lampas 160-180 milyon na SIM card users sa nasyon. Kung meron pa lang tayong around 11.2, so mababa. Pero we see it kasi na baka kasi ang mga tao this is just the start, so meron pa tayong mga 6 na buwan para magrehistro. So, tinatansya nila baka later na din sila mag-register. Saro sa mga nahihiling na rason kung taano hibaba pa ang bilang ka nagpaparehistro, iyo ang posibleng kawaran ng signal o maluyang internet connection. Nadidipisilan ma-access ang portal asin daipig ako ang ID kan site. Katakod kay ni,
plano kan NTC Bicol na magbuktak nin mga remote registration site katuwang ang telco companies, DICT asin mga LGU, urog na sa mga fuerang lugar o may maluyang internet connection. Importante manda na dapat igwang valid ID ang mga marehistro. IRR natin sa batas, there is a list, yung mga considered na mga identification document na kailangan na isumite. So, ang dami doon na kung hindi tanggapin yung isa, at least meron tayong backup na isa pang ID. Nagpagirumduman ang ahensya dapit sa mga naglalakop na email o bako lihitimong text message gikan sa man iba-ibang numbers na nagsasabi na sa link ninda dapat magparehistro. Dai-dai ni pagpinduton hulita sa ro ining spam message. Para man subuot sa kaaraman kan publiko, mahiling sa Facebook page kan kanya-kanyang telecommunication companies ang link para sa online registration. Sa SIM registration, ang process niyan is online sa website mismo or official platform ng mga telcos natin. Wala dyan through email, wala dyan through phone call, wala din yan through text. So careful din tayong mga kababayan natin sa etong mga messages na nare-receive natin sa mga text and email. So huwag ka dyan mag-reply kasi kung hindi naman generally consider natin yan na scam or spam siya. Pagre-reiterar kan NTC, otomatikong madi-deactivate ang SIM card na dahil naiparehistro matapos ang 187 aldaw katumbas sa nanom na bulan. Idugang pa ang 120 aldaw na ekstensyon sa pagpaparehistro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. Duwang parasira na nawawara sa Camarines Sur, nahanap na. Asin book donation program piglunsar kan opisina ni Albay Governor Grex Lagman. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Lalaking 5 aldaw nang nawawara nakuha sa Lagunoy. Detalye sa report ni Maria Lorenzana.
Mayo ng buhay kan Madukayan ang hawakan 27 anyos sa si Jerry Claronino, residente kan Barangay Camagong San Jose, Camarines Sur, alas 2 din hapon kan Miyerkules, Enero 4. Nahiling si Claronino na nagpapataw-pataw sa Malabog Creek, sakop kan Barangay San Rafael, parehong Banwaan. Sigun sa Lagunoy Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 5 aldaw nang nawawara si Claronino. Alas 9 din aga kan Disyembre 31 kan napag-aramang naghali subuot si Claronino sa saindang residensya ngani maglawod. Hasta sa daina nakabalik pa. Pigtutuboda na inatake sa Claronino kan sa iyang helang na epilepsy na nagresulta sa pagkakalamos kaini. Nasa adjacent barangay lang po kaya ang Camagong at San Rafael magkataib po yan na barangay. Nakatuwag man kan MDRRMO Lagunoy ang Bureau of Fire Protection, PNP asin barangay officials sa pagkuha kan bangkay kan biktima. Diba po sa mga kaimanwa sa mga tugang ka, mag-alipay po, araw kayo ng mauran-uran, isipunta po ang safety cancer sa mga buhay. Araw kayo ng mauran, dahil nakikita mag-persa po na mag-luwas o pasilin po sa mga salog o mga dagat. Sa presente, nakapatente na ang bangkay ni Claronino sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Duwang parasira naman na nawawara sa Camarines Sur, nakuha na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Ligtas nang nakauli sa kanya-kanyang pamilya ang duwang parasira na enot ng napabaretang nawawara kang Lunes matapos na maglawod sa kadagatang sahop kang Sangay, Camarines Sur. Sa impormasyon, nakauli na sa saindang residensya kasudma sinda Anjo Fernandez Hapa, 24 anyos, asin si Jolan Buenavides Fernandez, 28 anyos. Sigun sa MDRRMO presentasyon, raut ng dati ang piglulunadang bangka kang duwang parasira, asin sa ibong kang maraot na kamugta kang kampanahon, nagpirit pa subot ang mga ini na maglawod. Kan pauli na subot ang duwang parasira, kuminusugda ang duros asin pagbagsak ang uran na nagkausak ang paglubog kang sa indang piglulunadang bangka. Ang bangka kaya ninda, dati na po itong may labot, may hole na. Medyo talagang route, naman talaga si bangka. Pero medyo nagkusog silong, so day naman na nadiretso na, gano'n antas na bungkag ang pigapod. Gano'n natuklap na siya diretso. Ang parasirang si Jimmy pa at ang nakahiling kang duwang parasira na nagpapataw-pataw sa tao kang kadagatan, pasado alauna ning hapong kasudma, kung sain, tulos man subot kaning tinabangan asin dinara sa baybayon kan barangay Laga kang nasambit na Banwaan ang duwang parasira. Kapoy tsaka na sa early stage ng hyperthermia, talagang babad sa tubig, lipot, first aid ng kasugmain. Okay man po si mga vital signs, so nakauli naman po yun sa mga pamilya po nila. Patanid kang otoridad sa mga parasira o may mga lunadang pandagat, pero may magantabay sa sendang abiso antes ang paglawod, asinday maglawod in kaso maraot ang panahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Book donation program piglunsar kan opisina ni Albay Governor Grex Lagban. Detalye sa istorya nila Arnie Miranda. Nagpapasalamat si Attorney Amilin Bautista kan Albay Provincial Library sa pigdonar ng mga libro ni Gobernador Edsel Grex Lagman. Sabi niya, bakuna bago sa inda ang pagdonar ni Gobernador Lagman in mga libro huli taon-taon na ining pigigibo kan opisyal. Bako sa nasa indang opisina kundi sa iba pa. Dakulang tabang ng gadaan mga dugang na pigdonar na libro kan opisyal, urug pang kadakol pang estudyante sa probinsya ang nagbibisita sa indang library. Before pa siya naging Vice Governor of the Province of Albay, nagkaigwa naman ng book donation program, kaibanan ang mga public libraries ng Albay and yung mga school libraries. So hindi naman po yun ang first time na mag-donate ni Governor. Total na 2,637 mga libro ang ipigdonar kan gobernador na may maniba-ibang klase. May libro para sa mathematics, science, English, asin iba pa. Minsan nga po, nauubusan kami ng space para sa inda. So naghahanap po kami ng mga ng tables, nagre-request kami ng additional tables and chairs. Lalo na po pag nasa exam period, dakulan po talagang nagraralaog. Kaya nauumpa ako na ang mga estudyante sa Albay, mas preferred pa rin po ninda ang libraries, bako lang
Sigun sa tagapagtaram kan gobyerno probinsyal, unbook donation program kan gobernador, obhetong maibalik kan kultura nin pagbasa sa probinsya na dikit-dikit nang napapasipara huli kan bagong teknolohiya. So ito umpisa lang po ito na magbibigay siya ng mga libro dahil ang advocacy niya is to encourage children, young children to read the culture of reading kasi siya, sabi nga niya sa speech niya na dahil teacher yung mom niya, doon na-expose siya sa reading, the love for reading, and sakop kan programa anman iba-ibang libraries sa probinsya. Lahat ng mga books nandito na donate nila ni Gov. And ito pala ang advocacy ni Gov. Yung magkakaroon tayo ng yung reading for children around the entire province of Albay. And Mientras tanto, plano man subuot kan gobernador na magkaigwanin mobile library na malibot sa maniba-ibang barangay sa bilog na Albay, urog na sa mga puwerang barangay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!